Jani Nyai apang nawang. Uduh. Né ké Nyai pada makejang. Sisian-sisian méméné melahang padingehang. Pang sida Nyai pada tatas nawang. Jengah mémé néné jani. Pang makejang sisian-sisian méméné pada nawang. Ada di nyet keneh méméné lamun jani, béh sing kodag. Jengah sakit ati anaké buka mémé. Ban mémé ngelapi anak. Cén ké ané ngranayang, sawiréh mémé ngelah panak aukud nglelatu, ané sanget sayangang ban mémé. Ratna mangaliku. Pianak méméné tuah aukud ané sanget sayangang ban mémé, buat adan pang nawang sisian-sisian mémé makejang, tuah madan Diah Ratna Manggali. Jegég mangayang-ayang. Pianak méméné ané madan Diah Ratna Manggali totonan yén buat kajegegan, dini té di doa. Sebetening langit seduring tanah seksek gorék, kerik tingkih aud kelor bah bedég. Sing ada nyaihin buat kajegegané. Ngantos jani tusing ada nak ngitungang. Sakéwala sing kodag mémé éran luar biasa, pianak méméné I Ratna Manggali jegég sing kodag-kodag, dong adi sing ada anak mamadit. Da kalingan kal nganggon kurenan, sing ada anak nglamar, sing ada truna-trunané ané karungu. Banget mémé kadu kita. Sawiréh kéto unduké, dong Déwa Ratu. Uling dija kadén jengah méméné, sakit ati anaké buka mémé. Mawanan néné jani. Tuah ento ané dadi jalaran, ané dadi krana unduké buka tenenan, ada ké ané jani anaké buka mémé. Nyalanang paneltana. ané jani ngelarang ané madan Aneluh Nestian Ranjana, ban ulian jengah méméné to ané ngranayang cening. Ban tusing ada né ngugu. Jengah méméné, yén amonto té pianak mémé I Diah Ratna Manggali jegég maketek-ketegan, dong sing ada anak nyerere, sing ada anak tertarik, sing ada anak ngugu anaké buka mémé, ya. Ratna Manggali nu bajang. Adi sing ada nak ngugu, ada buka pianak méméné nu mapawék-wékan bajang, to ané ngranayang sing laku-laku pianak méméné. Kocap mangkin sisiané jangkep makejang. Wéh. Déwa Ratu Agung. Di marané pragat mawuwus sakadi asapunika, walu naténg girah, né mangkin sakancan sisian-sisiannyané, sakancaning para lenda-lendiné, makejang suba pada jangkep mapupul. Pada kumpul ngaba canang. Wéh, Déwa Ratu Agung. Sakatahing sisian-sisiannyané, walu naténg girah teka makejang suba pada jangkep sayaga pada ngaba canang sari. Mapanganggo sarwa putih. Déwa Ratu Agung. Sakancan lenda-lendiné makejang sisian-sisian walu naténg girah, makejang ngrangsuk busana sahananing sarwa putih, katekaning kekereb, makakudung kain putih. Pada jegég mangayang-ayang. Malihné sisian walu naténg girah makejang pada bajang-bajang. Déwa Ratu. Jegégé tan kadi-kadi. Makamban ring duur entud. Yén waspadayang lantas panganggén lenda-lendiné makejang, ngrangsuk busana sarwa putih, makamben ipun di duur entudé. I Ratna Manggali mapituang. Nah, ditu lantas makadi Ni Diah Ratna Manggali punika mapitutur. Ditu raris. Di sesubané Walu Nateng Girah katekaning para sisiannyané sakatahing para lenda-lendi sampun jangkep sayaga. Irika raris nunggalang suku ngrehang ipun Ni Diah Ratna Manggali.